Hello guys, Joto no han ketal vlog lam sokpiro. Tabuk hingke ani bubu dibor jorani thui tong ha cute ke hingke kisa video khlaina raksin hani wanchoka ang. Naithok ke ekdum thanda ke thui tong ba. Tabuk hingke sarik singni tong ha bubun bir moi phaio. Ama hamya bla doctor naijang thangnai abon bagui. Hingke bir mamai phaio ta hingke tok tu phaio babu tok baga ro homani. Moke babu no paito hayo. Taklaini first side tongo kusumai swng. Ginor webo share kaisin hani khlai rekha. Tabuk ngange swng thanglai tongo Rath Yatra naina bagui. Yan buprang masa bubu tai bubun moi tai angkhe. Atum sa planning ka angkhe ya tai bubun bin bapap tongo. Chalui tongo tabuk gari. Papa ni reaction naina bagui belai excited ringja angkhe. So swng Rath puja Rath chomani naina hani khalai ja. Amor kes ni tongo. Har bubu Tngo pas Rath puja Rath choma nungne ang nungya kho bimoi nungya kho bob nungya kho sole nungni mukha anmul nungkha bimwa sala tabuk hingke swng bazar berai naileginai golagati bazar hani tongo bubun bin papa hingke gari tire slide nanai tongo swng berai tongo sogdi hingke ba berai leigirnai swng tabuk berai tongo Rath puja soyako hingke sopro nongno phungnai ko tabuk hingke ready wngoi tongkha ta joglo lairok swng to asak saimaya ge naitung dinner was samai baksa Rath puja khaimen ibu tui sarjangman khumlai ang tho sarbaigla saro ma khalai tui swng na na chi ko no matai baba chu chai matai rok khulumai painai soya ko hingke ba swngtao gari phajing thangai tongo tei kaisa phajing thana bagui doronpara side phajing ta hingke ayang dati soi tongkha na hinui nainani bagui thalainai tongo tangai himala swng serai gana yadiba hingke horok naisikhnai ko bubu kai ready jak bin kakai khorongnai hingke tok thangrana ayang swngni ko sokai leikha yang hingke soi se ayang saka phajing thangai tonglaikha hingke ba tabuk swng nainai hingke norok bo swngbai baksa nai tongdik iko yang phajing ke ayang soi talangai tongkha papa nangtinin first nai tongna Rath puja yang bo khosana musung tabuk hingke swng thanglai tongo ayang Rath choma phajing nainani ordek se thangai tongkha baborok bubu ni papa bubu ni kaka tei angkhe himui thanglai tonglai ta bin kaka sajang sajang himna hinukhe tabuk khe ani bubu no ang romoi bin papa romoi thangai tonglai ta gisini cameraman hingke ani kwkita taisabo genero bo nai tongdidu obo swng gana phainai tongkha hingke bubun bin pia ayang hati khai phaimani golagati ono hingke oro malai tongphai swng iko खाली कोरा पे खसे खाली ada sakit tuh nih papa no oh soman ini kurang serai dong pasti sih tabuk hingke saga phajing soi thangmani yang tola phajing phirogoi phaiketa hingke sungo borai basa phirogoi tongo rosa suka tini swng first nungmani ke khosai mia pheno follow kita purke khosai mia to swng bata sa prasad mangkha prasad ba prasad no hediba
Belain khuisingjak songo mwtai bai ekdom naithok oro tinta mwtai tini no first nukhuta ang naithokjak suka ko bubu ni baba ke phone kok sai tongo chwng tabuk thas thangsinai hingke ko borok rok kwbangma nog phunukmani ta ang bo kisa video khlainai hingke chwng tabuk nogo thangsinai salthang tongkha tabuk oro bathaklainai kisa chalaina nai tongo chabai khe chwng nogo thangsinai hingke tini ni ani video o chwng chinai norok bahai nangjak comment khai sabai tai norok joto ni tata.